kunjaku kuli nkhani yonena kuti achiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah ali ndi ulendo wapadera opita ku Mangalande, ulendo umene malinga ndi malipoti amene akuzungulira masamba mchezo ukuoneka kuti Amalawi apereka ndalama yokwana 2 billion Malawi kwacha. Izi zikubwera pamene Amalawi akudandaula kunena kuti misonkho imene mwayika ikutipsinja. Ndiyeno asogoleri mukamatitsogolera mukamatiuza kuna kuti tizimanga lamba muziyamba ndinu kumanga malamba. Ndiye popeza kuti bungwe la SIDED silimagwira usi okha limayenda ndi zogwirika, ndinene pano kuti ife tipita tikakumane nawo Dr. Jane Ansah tikamve mbali yawo mvemvemve. Ndiye maganizo athu onse tipereka tikakakumana nawo Dr. Jane Ansah. Mbali zonse nthawi zonse nkhani ikatuluka timayesesa kuna kuti amene wachulidwayo tikakumane naye. Ndiye ife tipita tikakumane nawo tikamve, ndiye tikabwera kumeneko tipereka maganizo. Koma tathokoze Amalawi amene akuzuzula izi, ndipo ife tikuzuzula ndithu kuti 2 billion yachuluka ndi ulendo umene ndi nthawi imene tilili pano.